Дуьнен чохь уггаре кӀеда а, мерза а, къинхетаме, комаьрша, собаре стаг гайтийша аьлча, хӀораммо а шен-шен нана гойтур яра. Ца хуьлийла а дац иза иштта. Йисина къоьжалло къарзбина корта воккхорах, ненал мерза а, гергара а хӀума ца карош веха вайх муьлхха а стаг. Дала, нана ю хьо аьлла, дуьнен тӀе сийлаллин дарж делла кхоьллина иза. Хийлаза, шена тӀе мел халонаш хӀиттарх, шен сийлахьчу Дала делла хьуьнарца дерриге а шеца долу дика гулдой хуьлу нана, цхьа хӀуманах цхьа шад бина. Масийтта доьзалхо велахь а, хӀоранна а кхачо ян гӀерташ, бух шена хӀума ца йисахь а, уьш цӀена а, оьзда а кхиабар коьрта Ӏалашо лоцу цо. Цунна веза доьзалхо, сарсала бен воцучу хенахь дуьйна, шен дахаран ирсан къайле ю хьо бохуш. И доьзал бахьана долуш, цо ла а ца ловш, цунах чекх ца довлуш хӀума ца туьсу. Наггахь мотт ло, болатал чӀогӀа хили-кх хьо нана олий. Делан пурбанца вайна делла долу дахар а тоьар дацара, ма яра йолу церан йозар йийца. ХӀора ненан хазар ю вай малхаца нур къийсал. Цуьнан къинхетам, догӀан беркат санна, са Ӏабо гӀерташ хуьлу токхо етташ. Бералле вуй 60 шаре ваьлларг нагахь санна, со ялхьана делахь ала нана елахь. Амма хеназа воккхо, ворхӀ шо бен доцучу хенахь цунах хьегам йиснехь. Цхьаммо ойланийн дуьллий тӀехь, хенан метта хӀоьттича бенчуьра гӀоттачу эгӀардиг санна, орам хадош цӀийнах а ваьлла, кхечу махка вахана хиъча, бух йиса йолчу ненан къа лоруш вехий те? Дийно сарралц ойланаш гӀиттош хӀинца воккху бохуш, койне хьежар доьхна ехаш йолу, цо сатуьйсуш йоккха хенан мах, дуьненан дахарехь хьо вехаш велахь, мискъал зарратал пайда я мела хуьлуш вахар хир ма дац и шех хьега а еш зама ловзочун. ХӀинца цу сохьта йицлур ю, гечдийр ду йинчу восанна, шен сихдаьлларг бӀаьрга дайча. Нана ма ю и, массо а хӀуманна гечдеш йолу, вай дезаш йолу. Нана а йолуш вехначун дагада юьхь-сибат, тарвала амаш, схьаэца амал а юьсу. Амма шурех валаза Ӏожалло бертаза йигна виснарг хьоьгуш дела цуьнан дикалла ца евзаш. Нана дӀаяьллачул тӀаьхьа мел къегина самукъане де дарах дог кхоьлина лаьтта. Хаддаза сес дох санна, воьлху дог оьхуьйту. Хьан хилар иккхаш, совца ца ло бӀаьрхиш, ца хилар бакъдеш. Яханчу хене а кхуьуш, дагалецамашка вийла хала ду, цкъа Ӏаббалц марйор йиш йолуш висинчун. Дийца атта дац, я хӀорамо вита а ца вуьту, хье ца лаьа ерзаза йолу чов цхьана хенахь хилла йолу. Дика а, вон а, бакъо а, харцо а, и мел дерг ненан Ӏилманера схьаду. Хьеха бакъо юьту цо, хаа мел деза шуна. Юкъараллахь, гӀиллакхца доьзна дерг, гӀиллакхца дай шира Ӏадатийн бухца доьзнарг, доьзална оьшуш йолу совдинарг нана бен яц. Дезаш долчун мах ца къуьйсу цо. Шена ца юуш къийла йо ворхӀ декъе а йоккхий, цхьана декъе йолу хала ерриг. Цуьнан духар деши а, дети а дац. ДоӀа ду, ламаз тӀехь деш долу, шен доьзал Деле боьхуш, царна ялсамане воьхуш. Дерзош ала лаьа, хьоме вежарий, йижарий, варийлаш, шайн ненаца дика хилалаш, шайн ненан дог хьасталаш, дайн коьрта куьг хьокхуш. Нана, сан дерриг дахар хьо ма ду олуш, ненан дог эцалаш. ВаллахӀи, тахана дуьненахь, кхана догӀучу къематдийнахь Далла гергахь сийлахь хир ма ду шу. Вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла, ялсамани ненан когаш кӀелахь ю аьлла. Цу ненан когаш кӀелхьара девлла бен, ялсамане доьху некъ бац вайн. ВаллахӀи, шаьш шайн ненаца мел дукха хан зама яккхарх, шаьш цуьнца яьккхина йолу хан кӀезиг хилла хуур ма ду шуна, цунах шаьш къаьстинчул тӀаьхьа. Оцу веза-сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала Ша Шена хаза хилла долчу бусалба динехь совдохийла.